Süpürgelerimi yenileme zamanı geldi. Bu yüzden benim için yorumlara bu süpürge emojisini bırakmayı unutmayın. Ben tuhaf bir şekilde süpürge demekte zorlanıyorum. Süpürge, sübürke. P ve B. İkisini şimdi böyle hızlı söyleyince söyleyemiyorum. İkisinin arasında kalıyorum sürekli. Bu durumu ben şeye benzetiyorum. Bisküviye püsküt deme olayıyla bence aynı gibi ya da benzer. Var mı sizin de aranızda böyle P ile B'yi böyle karıştırıp da söyleyenler? Mesela bazıları da var F'yi P olarak söylüyorlar. Mesela küçükken önceden yeğenim bana Elip diyordu. P. Elip. Benim çok hoşuma gidiyor. Böyle çok tatlı buluyorum böyle şeyleri. Her neyse asıl konumuza gelelim. Peki süpürgelerim nasıl olmuş sizce? Daha önce kirpikleri nasıl uyguladıysam bu da aynı şekilde aynı yöntemle uygulanıyor. Yani önce kendi yapıştırıcısını sürüyorum. Sonra kendi kirpiklerimin altına takma kirpikleri teker teker yapıştırıyorum. Günlük hayatta bu kadar uzun kirpik kullanmak tam benlik bir şey değil. Ben genelde konsept makyajlarımda kullanıyorum ama yine de bence güzel. Dürüst olmak gerekirse en azından bende güzel duruyor. Peki sizce nasıl görünüyor? Bir sonraki videoda görüşürüz. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.